Mangkin mangdang mangkin tiang majeng ring Ratu Gajah Narang Sami. Ring galah sané dahat becik puniki sampun titiang ngunggahang ring daging-daging carita. Sané Lumalih sampun tekadi rasa mangkin titiang prasida molihang bantang utawi lantaran daging carita. Ya. Sang Wiku. Luwih utama. Punika wantah Ida Sang Maraga sané dahating utama. Ya. Jawa Dwipa. Ida mawi. Mungguing wiwitan kawéntenan Ida Sang Maraga punika wantah mawi saking jagat Jawi. Ya. Brahmana keling. Mungguing pesengan Ida Sang Maraga Wiku nika, ya, ya, Ida Sang Brahmana keling. Ida wantah Malihnyane mungguing kawisesan Ida Brahmana penting ratu. Dahating mawisesa pisan. Manah antuk titiang. Indik daging. Cakra Agama. Punapi malih ring daging kecamping sastra agama sami ketatasne. Maka inggihan ring tutur-tutur kadiatmikané kadi rasané mangkin sami sampun prasida katatasin antuk Ida. Mapi kayu pacang lunga. Ka Bali Dwipa. Inggih sanget sami pamiarsa sinareng uningayang titiang né mangkin inggihan daging pikayunan Ida Brahmana gumanti pacang ugi jagat Bali. Iya. Né dados tetujon Ida Lanturang titiang né mangkin nyaritayang mungguing daging tetujon linggih Ida Brahmana Keling punika wantah muji jagat Bali. Jeroning lunga ka Bali. Dadi pamekasnyané wantah asiki daging pangulatin Idané punika wantah ngungsi jagat Bali. Lampah iraga. Ri sasampuné prasida nanangan Ida Brahmana Keling napak ring jagat Bali. Gumanti pacang ngluru adirakan Idané. Kocap maring jagat Bali. Malih sampun té prasida mikolihang gatra kawéntenan rakan Idané, pamekas rakan Idané punika malinggih ring jagat Bali. Sampun Ida ngamirengin. Napi malih kawéntenan Ida Brahmana Keling. Sampun té prasida miarsayang kawéntenan gatra-gatrané buta. Linggih agung. Baos né mangkin ragan Ida Brahmana Keling sampun té prasida nyéngkéngang madeg nata iriki ring jagat Bali. Ya. Nanging Ida durung dateng. Yadiastu ké kadi asapunika kawéntenan gatra-gatrané sané sampun kapidartayang, nanging né mangkin linggih Ida Brahmana Keling durung té prasida tatas sauninga. Dija genah jagat Bali. Manut pikayunan Ida Brahmana ring dija, ring dija genah jagat Bali. Asapunika pikayunan Ida. Sampun niku tumuli Ida mayoga. Inggih, Ratu Ida Dané pamiarsa sinareng sami. Wantah sakadi asapunika mungguing daging pikayunan Ida Brahmana. Tumuliné mangkin Ida nglaksanayang yoga semati. Nggih.